Lora hei ar pora hei, amonor cultural sin majara no arei. Ei olakke Changma Buddhist ar ei olakke Tibeti Buddhist. 1959 salot Chine Tibbottan gili hiyegi hini Bharodot tarayo refugee oyondi Nepali somei. A indi paittane hapte goda bani dejkulot dubo hei. Changmauneyo Nepat refugee. Tibbetiune Bharodot asroy loyondi het bojor age, a Arunachalo Changmaun asroy peyondi 56 bojor age. Changmaun hino jani, Tibbetiun oha jani. Tibbetiune Bharodor citizenship peleyo lobar no san, a Changmaune aoj guriyo citizenship no pan. His Holiness the 14th Dalai Lama is the spiritual and temporal leader of Tibet's people and exiled government. So do you think that Tibetan get freedom by living in India? Oh, living in India, we already enjoy freedom. Over 60 years. One way, I'm a refugee. But anyway, I enjoy India's freedom. Dalai Lama holo tara refugee oleyo Bharodot sadinota bhog gotton. A Changmaun refugee-o odinot tola do. Pora hiye, lora hiye, bhaggo horap jat. A Dalai Lamar lakh lakh dej ara Tibbeti refugee-r jinghani het bojor bidi geleyo, tara Bharot ho, Europe, America, Australia jidu odo sat bikke guri no hadon, bhanga gorot no thadon. Rejjo ara oleyo tara ador ham, silpo bidya, hariguri habi, dhormo sanskritiyan no aran. Ghor bagane mile morot bejbak thaguro dokke rong habor pinne. Ghor bagane mile morot bejbak thaguro dokke rong habor pinne. Degile mone hoide bek boide boide ha oye. Na, tara no janon para hamo nei, no goron para hamo nei. Rong habor pini thele hi obo? Deje bideje arts and crafts-or factory saladon, gari saladon, bari banadon, hiyong tulodon, sikke dikke, saj baj, bagan bagisa, dhormo hormo, hono hamot unonidi. Pattor, pidol, luo dhatuloi je silpo harigori, habor subor, carpet bunona, hiyong mondir sajonir art, bek hamot habil. Uju hodai Tibbetiune icche silpo, kormo, a dhormo ande pittimit goda settara oneyo gome tigi agon. My store name is Tibet Handicraft. This is a Tibetan singing bowl, so I'm going to play it. No, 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 it's close to me. It's close to me, yeah. But we are on beach walk. Tibetan refugee camp-ot tara adam, hiyong mondir, dogan pat, ghor bari, iskulani rini sele, tarare honna hobo refugee? E dejot tara refugee, ugudo tara e dejor gurib dukkere relief dedon, sahajjo gotton. Tibbeti nangan sunilei judo guri porichoy diya no pore. Tara ek nombor olakke Buddhist, tara sotdhormi, tara silpokormi, tara bebsadar, tara nijor sanskritir sin majra loi bol piye guri ohingsar niti loi songsarot deje deje suge santiye jingani hadadon. Hono hono jador git sunile, naj degile se jador sin pujjo no lage. Jemon ei najcho. Asami naj. Ibe bile Asamir Bihu naj. Ar ibe bile Mogo naj. Ibe Riyangor Hojagiri. Ar ibe Tripurar Botol naj. Ar ibe na nang hobotto noi. Bamboo dance. Manei Bom ba Mizo jador naj. Ar Changmar hi age? Nijor sin pujjo dibar hi age ai? Na okko git, na okko naj. Je gitto sunile, je nachcho sele, Changmar bili hua jai. Nei di. Tripura rajyor Changmaune ekko Biju git rojei, Biju najo baneyon. Biju nachcholoi goda Tripurat do Changma sinodonoi. Ta okto okto Bharodor Delhi somot nanan national programot se nachcholoi Changma jador sin pujjoloi podang odon. Tibire rejjot Biju nachcho sigi sugai ami. Arunachalot Loidut sige sugai deger. Ei Biju nachcho Arunachalot sajorei dibar chesta o gotton. Hali Bangladesh ar Mizoramot sajuri di para no jar. Tara amolo no dedon. Bile hiya? Na tarar age. Tripura rajyor Changmauno darane Mizoram Hill Sadigangor Changmaunor jalabbor git naj age. Nitte ge Changma jat ijebe sin pojjo dibar do hissu nei. Ikko jador porichoy tuli dhuribatte judo babodor ba special, unique, identical hiju ekkan sanskritir signboard thele mondo hi? Changmaunor nei di. Emen ekkan unique gom culture degor, jiyendoi hi Bharot, hi Bangladesh, hi Burma, bek Changmaun amunore poro jador mai Changma bili sin majara di paron. Nijor bolte hissu ekkan thedo. Sale hi bek daru dore solette? Na, na, Changmaun bile Buddhist. Siyeno ekkan porichoy obosso din din pudi uder. Ar siyeno tena pora Buddhist. Karon se dhormo sanskritiano mone monjokka soler. Bar guribar moto hono ekkan porichoy dibar majara togei no per. Changma bachchano adong hajare bhori gelo. Arunachal leune hodai hodai Ohomiya, Hindi ar Ingreji baje dedon. Dej kulor Changmaune do Changma hoda no hon. Sodo bidire ajiyan Bangla hodon. Mileunor uron pinon ar Changma orok bad dile Changmar nijor hissu no thai ar. Bek bejaille. Se bidire diyen ekkan bojong pajaiyo Changmar porichoy tuli dhorer. Bile hi? Sidol haoye Changma jat, mane poja loja haoye. Mora mori huni huni guri joda neye Changma. Daba hiye, lora hiye, refugee Changma jat. Bharodot to Changma holei bujon de refugee. 14 puruj dhuri Bharodot agon, jonome jonome Bharotbasi. Je Chakma hole hobakke, "O, Chakma refugee." Arunachalot to 55 bojor bidi gelogoi, tuo Changmaun refugee. Ekkale BBC-r sangbadik Subir Bhumike ekkan talk show-t holo, 71-or bidire jigun Assamot icchon sigun Assam chukti doge bek Bharotiyo. Ar tararo 7 bojor age 66 salot icche Changmaun hitte Indian citizenship no pebak? चकमा जो 64, 65 में आए हैं, उनको नागरिकत्व नहीं देंगे, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा डबल स्टैंडर्ड है। मैं Arunachalo Changmaun Sonia Gandhiro age Bharodot icchon, tara hitte citizenship no pedak? Bharat का नागरिकत्व मिलना चाहिए, सिटीजनशिप मिलना चाहिए। ये लोग भारत में सोनिया गांधी से पहले आए हैं, ये याद रखिए। Ha indi Mizoramot hodonne Changmaun bidesi. Na do, Changma noi, Changma noi, Bangladesh-ottun Pangkho, Lusai, Bom, tar mane je Mizo jador manuj oi, Mizoramot bojjon di. Border sagalar adam hali guri porong icchon Mizoram. Ebo etton. Sajegor Pangkho adam Ruilui para. Ei adamot ikko Pangkhor daru togole no pai. Bek baba puje tourist. So এগুলো হচ্ছে লুসাই জাত। এটা হচ্ছে লুসাই মেয়েদের dress, আর এগুলো হচ্ছে লুসাই পুরুষদের dress। So, আমরা এই dress গুলো পরবো, লুসাই জাতটা explore করবো এবং ঘুরে বেড়াবো এবং photoshoot করবো। Bamboo najor jup jap roye je Pangkho adamani ekdin gujuri do. Je adamani suge santi a huji rajiye buri tedo jonoman. Siyen ikko sara pojje. Jemon Bidling sara pojje nei ar ikko sigun bek Indiat, Mizoramot. Bidling ekkan bosti elo ekkale, siyen nei adamon. Aro ikko se olode Rului age. Rului o Muslim yo pach sat ghor agon. Accha. Jemon Longkor age. Siyot o bana pach sat ghor. Jemon Majipara ekkan age. Ek family onei ar ikkunu bekkune ejeyon doi. Accha. Idu Mizoramot. Ek family onei sidu. Bek sara pojje si? Bek sara pojje, Changma ikkun se en menan Changma gotton. Te se oboladi olode Suppuilal para, Rupuilal para hon. Jodo bodori nangan hobor no pangor mui se, oi je jibe Sangkiba hongor mui. BJP bortoman jibe age, te ole sittun ecche, tara siyot hoi poribar agon, hobor no pang. Sen ojana. Tobe no hom thebak, teleyo. Se oboladi ole Rogi Bosora sindi Borkolo uguri. Hi sora? Rokbibo sora hon. Accha. Oboladi ole Alamba hon. Te sindi ole Lenjoi para hon, Lenjoi enmen. Te Lenjoi parat hudukko agon, hudukko no agon, siyen hobor no pem mui. Te mone gorong sittun ebak etton jogon. Accha, accha. Hintu bishal jonosomudro tara ejon, ikkunu ami ar Changmagune abar tara nangani loi ama nangani ekka mej kom, milede hoito oi. Te hajei, hintu muk sina do hoi ekko sini. Hintu actually Oringe jemon, Lenjoi para hol, Sipulal para hol, sigun do mui no sinong. Te ibere bile Sanghi para hengori sinoj tui, te nije hotte mui Bangladeshot chairman elung. Accha. Te mo mujunge hobor hoye. Siyen do ekko proman. Ei proman te hoye de. Te birth certificate olode mui Mahajomo VCP, birth certificate olode Mahajomottun. DC e permission di Mahajomottun, te Mahajom jonmo oyong oye. Te sittun order di, DC-ttun order mane ama birth and death registrar-e, registrar-e dede baddo oye sede. Te teyo chairman ole huledi. Sanghiba gurinei sibe, accha, te huledi chairman ole ekkalle. Etotuku hobor pange ai mui. Rangamatti jelar Bagisuri upojelar Sajegor Longkor, Ruluipara, Nuopara, Komala Gadam, somot goda Sajek Valley-r Pangko parat Lusei Pangko nei. Pangko jatir sajon age, Pangko jat nei. Pojak age, poran nei. Ikko Pangko pojage Bangal tourist, ar tourist loje buri jar. Accha, dej kulottun, orthat Bangladeshor hulettun je Pangko adamani elo, jittun Pangkogun ei Mizoramot porong oyon bili mone goro, hi hi adam sini? Je ek nombor adaman ole New Longkor, ekdom puroni. Accha. Te aro ole Ruluipara, ekmatro Henminye aro ta puo ekko agede, nei aro un bekkun ecchon. Mizoramot? Mizoramot. Aro? Nei. Komolakparattun prai ordek. Hintu nangani ami no pei. Dorkar nei, ja, ja. Seltai. Seltai se huladi siyen noi. Seltaittun jiyon de 11 ghor gele bodol. Mizoramot par oyon di? Mizoramot par oyon di. Aro? Tang Tang. Tang Tangottun nei ar. Nei ar. Bekkun ecchon? Bekkun ecchon. Joppui. Joppui nei ar. Joppui, Joppui para. Joppui yen puro hali oye. Siyen hibe Sajego hure nahi? Oh, siyen, Uringe? Odo bo ohulo munno dai. Munno dai, munno. Munno huyo nai. এই লুসাই ভিলেজের সামনে। সো এখানে ঢুকতে টিকিট কাটতে হবে। এই হলো লুসাই village. Nangan age Lusei village, ekjon Luseiyo nei, hudu gelak tara? Bek Mizoram de ecchon. Phaileng, Aizawl, je jindi parer mur bujodon di tarayo. Hugir moddhe de hoiso? Nuoparat to Rinsanga. Hudu aye te ekkunu? Aizawl age. Hi oye, hi gorer? Te ekkunu hi supply department na hijeni ekkan ham gorer. Accha, aro? Te akko age te Sablal. Ta poribar soho ekkunu te ekkunu moddhe di Aizawl age. Huttun icche de? Aro de bo Nuoparattun jiye de. O, Bangladeshor Nuoparattun? Bangladeshor Nuoparattun. Tarpore? Phailengot jidukkun agon sigun do nang dibene sigun bekkun pariyone, o hulje Homola Gadamottun. Accha. Ekhono tumi check guri sogoi. Tara bazar, tara town-o side, north side-edi jemon forest department, o age se gorani bekkani Pangko. Accha. Te aro? Sit tumra do agon do agon hoi. Accha, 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 thik age, thik age. Ini do document degede se harbar ai. He, se mane to, ino to oral, oral, muedi ja suno jai de. Je oide hodan do, ino ekdom, o bap re bap. Ai huni na amara proman gora bojje na. Te tara doge do ar Changma sibare noi jon. Jak jak guri bela. Se dokke nei. Adam tege idu porong undi. Nei do, nei do. Mizo NGO gune soppanot Changmaunore bidesi hodak san, nitto sok benga. Bangladesh-ottun nahi Changma somadon di Mizoramot. Hakke misilot lamon, Changma adamot jabandoi. Ami je Changmauno ugure hobordari, nitto jaladon. CADC headquarter Kamalanagarot porjonto akromon gotton. Halik e jabot hono Bangladeshor Changma duri no pelak, proman guri no pallak. Ajole Mizoramor genuine Changmaunorei dabe dong dong, lori dong dong. Indi Bangladeshor bom Lusai Pangko Mizoramot porong oi, DCP odon, MLA dawotti odon di. Olode ta nangan olode Thangma Ruye. He. Te Thangma Ruye. Thangma Ruye. Se hudu hudu bosoti? Te bottoman te ta babo nang ami dagede Lamba Hukki, ta bappore. Accha. Te mui je parang Lamba Hukki ikku nei. Te ikkunu West Phailengot ghor banenei, dole guri ghor tulle, BDO office-o somoi degoi ikko hona age, bang side-edi Marparattun jade, bang side-edi ta ghoran. Accha, ejo age? Ejo age, te ejo baji age tale? Ejo baji age. Accha. Te siyen ekkan mor jana mora, te original Bangladesh-tun ecche. Accha, accha. Te Maujamor VCP Dangu Purno Kumar Changmattun Sangkhipa Pangko birth certificate loi ikkunu Demagrir Jodinot VCP giri gorer. Agedi te Bangladeshot Unionor chairman elo. Ikko udo Punno Kumar Changmare bidesi hoi voter list-ottun habidon. Hon dukke obomanor hoda. Te duyotte ikkunu Tlabung, Demagiri ai. Jodin jen hon. Bortoman jibe VCP age. Changkipa gurinei ta nangan. Accha. Teyo ekkale Bangladeshot chairman elo. Chairman elo se poredi homolona porong oyegi, Mahajomottun birth certificate loi lai. Accha. Te hi oye? Te ikkunu sidu bortoman VCP age. Bantura gurinei ikko aro pang age. Tattun ikkunu sidu Demagiri Jodin gurinei siyot ikkunu ekkan pharmacy-o age. Accha. Ei drug, iye, pharmacy age, tattun daru taru beje. Accha. Se teyo ekkale VCP ele mane mo periodot. Tareyo mui orthat te Bangladeshi gurinei hobor pang. Accha. Bangladesh-ottun bana je Pangkho Lusai Mizoramot somadondi siyan noi. Assamor Karimganj, Hailakandi somi Silchar onek hajar hajar noi, lagor hajar ecche Musulman construction labour somi sitkul je hei dedondi se hobor nei. Idur dinne bana Aizawl-ot hon dukke tukke bole agot royon so. O ma du, dol gore pa. Iyan do bana Aizawl-ot. Te goda Mizoramot hi andaj je Musulman sombondi babile mada pak khai. Assam, Mizoramot building construction-ot Musulman mistri ar labour no ole no oi. Mizoramot Musulman labour sara hono building no udi. Musulmanun Mizoramot ejonde labour ijebe, oi jadondi haror nek, haror buno jame, haror ji jame. Mizo mileuniyo sokkadi Musulman labour-un lodon, Mizo morottuniyo sokkadi mani lodon. Mizo somajot mileunor oi dobdoba, Garo somajo dokke matrimonial society. Pode gade ade bajare rini so bejbak Mizo miler bolbola. Hajare hajare Musulman labour etton, ar Mizo mile ujube lodon. Mizo NGO une jar muguri uring dabibar sadon, a indi tole tole tukke bola bagge je hadot somi sitkul je hedelli se hobor nei. Manipurot ikku 10% tukke bola. Manipuriunor se bodole dedon. Manipuror ek sagala gurile mone hoide Malaysia, Indonesia dokke. Dokkan sele tribal halik tukke diye borga pinne. Mizounor hoda olode Mizo mile Musulman lole Musulmanye Mizo oi jar, Islam bad di Christian oi jar. Oi. Tukke bolar Mizo odeyo hi, Christian odeyo hi. Tukke bola une Mizoramot ei sugoro hadon, huguro hadon, ar Mizo mile lodon. Tarare hiye pelo? Tara je Mizo ma bonor pedot ajare ajare tukke bolare jonom dedon, se ijebpan honna guribo? Ek kalor minister ar MLA Dangu Nirupam Babur muot sunne, 30 bojor ageyo, 1990 salot bana Aizawl-or Idgah jomayedot tukke bola olakke 20,000. Te ei doge ejette 50 bojor no lagibo Mizoramot tukke bolaun population-un di 2 nomborot udi no parleyo, 4 nombor ar nole 3 nomborot hamakkai udibak. Dor gore para noi ni? Ei sekkete Changmaunore toibakke. Yeah, this is Eid al-Fitr. After a month of Ramzan fasting, this Eid comes. We celebrate it in Aizawl. In this ground, we are going to have the mass prayer. Nagaland और मिजोरम को हमने अख्तियार दिया कि उनके मजहबी रसूमात में, उनके तहजीबी रसूमात में कोई तब्दीली नहीं लाएंगे। कितने नागालैंड के लोगों की आबादी है? नागालैंड के लोगों की आबादी 25-30 लाख, मिजोरम की करीब 6 लाख, यानी 35 लाख लोगों के लिए हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में, हिंदुस्तान के आईन में उनके मजहबी, उनके तहजीबी रसूमात की हिफाजत की जा रही है। ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. Mizoramot bile bana hoyek lakh Mizoi moja hurodon. Ei rajyonot 35 lakh tukke bola someleyo hi otte? Olode so. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب. Khai hei. An inkhawm bang a nih hi, hei hi khoi la mi zo sai nge eng emaw zat an kal tawh a ni hei. Hei, anmahni pawh an thlan in lam hawl. Vawiin chu chaw ei thei tawh a ni maw? Aizawl-ot ajare ajare tukke bola degi hukke hi bodo bodo gullo te bujillo. Bandoi. Hukke dagir ebo uj no bujer. Musulmanye ekku tarar bono jame hoyek bojore bab obak. Mizoram lare lare Muslim ram ode aro 50 bojor lagido noi. Bor do guru mari era ek loge hor. Mizoramor bazarot sugor erottun guru era bej beder seder. Kurbani ba Idor dinne Musulmane dagi guru habi era doganot bojodon de hi duk. Ugi mileun era dogan melodon de hi duk. Duo dagi ajade hadon guru era. A hmasa berin kan pa van ami kan sawi nge aw. Kan pa van ami, i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng vana an tiangin lei min ti rawh se, nitin kan neih khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil sual titute kan ngaidam angin. Islam ar Christian dhormo bile ek lagar, tara tara bhei bhei. Jerusalemot duo dagir tirthosthan ek. Halik ek dagi guru ha oye, ek dagi hugur sugor. Musulmanne Mizoram somelegi hugur sugor hissu ban no de. Musulmanne dagi hakke Mizo hoda paron. Ar Mizo hoda palle hugigune sit kolje haban. Ar nole edok hugi mile tukke bolan ek lodon de, tara somajot hono pijum nei, ingse ninde nei. Eneyo Mizo somaj olode ojar, hulo mela. Mileunor mone monjokka solon piron. Mone hole nek lodon, mone hole sari dedon. Sene tara somajot rani mile songotono doro moro. Hukke dagir renge tibire ho, Changma ho, di joge bij. Ar tukke bolaun satkun map. Ar nole 100-200 bojor agettun duri Musulman Mizoramot hene gaja olakki. Aizawl-or centerot Boro Bazaro hure 110 bojor agor, 1909 salot established mosjid degi ekbar puran sigut guri utte. O ma do. Halik tukke bolaune nahi mike-koi ajan di no pan ei Christian rajyo Mizoramot. Christian rajyot Buddhist Changmaun population-un de olakke 2 nomborot, Hindu Reang-un olakke 3 nomborot. Halik Aizawl-ot na age ekko Buddhist temple, na age ekko Reang-or Hindu mondir. Ar 110 bojor age Aizawl-or centerot mosjid hissu hijebot no dello. Tukke bolaundoi hukke dagir edok puroni hoj pabi degi iye son mori udilo. Iye do Assamor Musulmanor nang hole Bangladeshor Musulman jak tige etton. Ar 2020 bidire Saireng song train line lungile oine lage lage Bihari Musulman bano pani dokke guri Mizoramor mon angudi bakke. Sekke te na hai hai bottak hukke dagi. Inner line-or ban ujuri sini nibak sekke. Thagona bacche, bej deri nei. Iye Reang a Changmaundoi sodicche guri tale hi otte bele? Hukke dagir itto hudum sodicche manuj obakke dari bola on. Thik age, baccha go. Bharottan ekkeyo hoi no pan hukke dagi. Ekke bejar pele bye bye India, hello China hon. সহস্ৰাধিক ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ প্ৰতিবাদত ক্ষোভ কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ বিৰুদ্ধে। Bharottan ekkeyo hoi no pan Mizoune. Ekke bejar pele bye bye India, hello China hon. Bharotor bhat hei no pele ubuje muribak. Koti koti central tenga loi hono saj baj nei guri je jalabbor guri hadon do. Hi age ai Mizoramot? Na age tel, na age gas, koila. Bana dang dangi area monunde baji dek. Hello. Wow. This is dangerous. Mizoram, Mizoram guri ohongkar gotton hukke dagi. 100-150 bojor ageyo tara je lengda elak, head hunters elak, se hobor hi manye no hon de? Munichoror mada habi habi hone hoibo hulo sara berot tangi thoi pare, siyan doi sel odak hukke dagi. Mada happe jat ba head hunters Kuki nang holiyon agedi. 35 bojor bidi jalli Mizoram statehood piye. Ebo Bharodor manje Mizoram hi no sinon. Ajai oye je. Mizoram isn't a state. No, Mizoram isn't a state. It's a place somewhere in northeast India. I just know about it. Is Mizoram a state or a union territory? Union territory. Mizoram is the capital, I think. I have no knowledge about it. Seriously, no idea. What's the capital of Mizoram? Mizoram, maybe Tripura. Imphal. Dispur, I don't know. Assamor oi ikko district South Lushai Hills nange elo Mizoraman. 1986-ot Mizoraman rajyo huliyede ena. Se agedi do Assamor ek hotta elode. Halik Mizounor je bigido gom hachchek age, jiyeni Changmar nei. Tarar omotte bar guri pare para hiju gom hachchek age. Mizoune sur no goron, barei no han, bipode apode sokkadi bolabol don. Tara joda omotte neta manuj. Asene Pu Laldengar leadership-e odhikar peyon. Mizoram state baneyon. Gelle 50 bojore Mizoune ja baledi pode ujelak. Songsarot hom dega jai. Lega porai, hela dulai, sohittendi akkoi gelak. Ekbar ostro gojei di peleyonde, ar atter tuli no lolak. Pittimit santi chukti guri ekkore juro je jatto, a sibe olode Mizo. Bek rajyot ittuk na ittuk jol jaguluk suno jai. Mizoram santo, hono osanti nei. Sene Mizounottun sigibar bohut age. Hajar bodnam gorleyo Mizounore je ami bahini guri pebong, je tara amar boro bhai. Halik Mizoune se boro bhaiyor daitto ba responsibility palei no patton. Guro bhaiyor eda beribar san, ei siyanoi bojong paja, laj guri para hacchek.